Yo, buliah balagu ciek dulu. Buliah balagu ciek lo. Leh, guleh, ndak tonor. Aki lah nyo sawer gak 3.500, Bu. Oh, bari maaf di sanak, maso minyak peti sabanta. Indak sepak bagai lah. Oh, siko togak, sudah togak tu mangalai. Duduak awak, di ma duduak? Oh, di tu. Ah, dendang tadi. Ya Allah. Iko yang mak sound tu, ndak disasai, maha bayianyo. Aduh. Ciek denai marusuakan, lai banyak urang nan datang, dangalah pasan malam kini. Dari tadi denai nan heran, sajak baruak pandai badendang, jadi tontonan di nan rami tuan ai. Ai, pipet masuak galon ni. Ah, agiah lah ciek lai kan. Baleh, Mak. Ah, baleh. Baleh tu. Baleh, Mak. Oh, nama. Eh, buliah jo balagu. Ah, baleh, baleh dah, Mak, baleh dah, Mak. Icon ndak buliah dendang lah. Ndak. Ono, iyo. Ciek pantun dulu, ciek pantun. Ah, tadi, baruak kan lah pandai badendang jadi tontonan. Eh, bia ajo lah baruak tu, bia ajo lah baruak tu, buliah lah, buliah kan baruak lo mah. Ya Allah. Baruak pirang. Eh, ya Allah, ibu dosen deh, ya Allah. Masuak tigo kali saminggu deh, Andi. Itu pun pai absen lah nyo tu. Urang libur tantu iyo pai absen sajo, sian ka diaja kini. Kalau ado yang kuliah dari ISI Padang Panjang, siko maklumilah, iko parangai paja ko di nan rami. Rasokanlah deh bongkan. Buleh. Awak tu harus profesional, buleh. Katiko di lapangan iko modenyo, katiko di kampus lain modenyo. Ya Allah, ya Tuhan. Ah, nyanyi kito lai, Mak Son. Ya, baa lo caro ambo balagu, ambo lo main organ. Itu tu samo jo naiak Honda sambia ma-SMS. Beko lah tibo-tibo se di bawah rumpun batuang. Agiah lah buliah sorang. Oke, basamo-samo kito, Mak. Atau Mak Kamar duduak di keyboard. Ambo nyanyi Mak Son muko, ya. Nah, tu sah. Mak Kamar ko lah urangnyo sagalo bisa, sagalo pandai. Basaluangnyo pandai. Oh, salamaik saluang Mak Kamar, pacah bako takana pijak. Ha. Astagfirullahalazim, kana karutiang mamak di langkai aja ni. Ha. Ha. Tali baruak, tali baruak kami tarik. Angkek cek bauak dengar. Ah, tu ah. Ah, togaklah tuan. Ah, duduak kito ya. Ya, duduak. Ah. Ya. Rancak lo tingkah di tukang saluang, iyo itu, iyo itu, iyo itu. Ah, geser saketek, saketek. Ah. Agiah volume Mak Kamar. Volume Mak Kamar. Dek jarang-jarang basobok jo Mak Ison, tapaso ambo maikuti mainnyo sajo. Sangko ati den iko Mak oto taronton, akhirnyo Chevrolet dek ambo. lambek bangkik. Baitu bana dek amak lah samalam ko. Alah den agiah baliau ubek rangik. Ai sayang saketek ade minum dek bininyo. Yang goyang-goyang. Goyang bana. Goyang-goyang. Lagi goyang. Lagi goyang. Goyang. Lagi goyang. Bia kalulua mikrofon dek ambo, lah nyo sudukan sakali ka muncuang inyak. Ai payah bakawan, bakawan jo urang gilo, disuruah ka seten, inyo pai ka niak. Yang goyang-goyang, yang goyang-goyang, yang goyang-goyang, baduo ko sabana dalang. Yang goyang-goyang, yang goyang-goyang, nan ciek apak baruak, nan ciek apak siamang. Nan ciek baruak, nan ciek apak siamang. Eh, kalau di siko dek induak tupai. Samo-samo iduik di ateh kayu gadang. Baitu bana ado pulo kayu tajuntai. Yang goyang-goyang, yang lah digoyang. Hoi, mangarang gilo dek dunsanak undang. Antakanlah anak awak pulang. Nyo kecek anu ni basanda jo kayu gadang. Subo mamak tanyo ka urang nan kamik itu, inyo lah balaki atau masih gadih? Oi, kalau jo urang gaek, oi, amaknyo malu-malu. Rancak kamanakan lah bujang batanyo ka we. Yang goyang-goyang, yang goyang-goyang, mari digoyang, digoyanglah sayang. Yang lah digoyang, oh, mari digoyang. Sebelum digoyang, oh, langsung dikuncang. Ai nan dek buleh, jaweklah tanyo, nan jilbab itu itam iko itam pulo. Nan ma dek buleh nan batanyo samalam ko, kok itu lai gadih ko sadang marando. Yang goyang-goyang, yang goyang-goyang, yang goyang-goyang nan itu dibaok pulang. Yang goyang-goyang, yang goyang-goyang, oi nak badendang pulo apak siamang. Hei! Agiah Mak Kamar. Jikonyo itu nan dek ibu Ocen tanyo, nan dek inyo baduo samo-samo kamik. Tapi kok ditanyo nan masalero ambo, nan duduak di situ nan banyak jirawek, ya Allah. Arek-arek lungga-lungga. Itu mamak yang punya. Arek-arek lungga-lungga, oi dalang bana. Arek-arek lungga-lungga, oi tangan baa. Arek-arek lungga-lungga, oi amba bana. Lain lah pulo ne mamak bantuak si Wati. Kalau manyanyi bantuak urang ka mati, mungkin lakinyo iko jarang maagiah pitih, mangko baitu lai parangainyo kini. Lai kapatang den agiahnyo pitih, den subali macu lo yo bali apak jawi. Ai nyampang ko inyo dek ka den pabini, mungkin ka kuruih dek itu den tiok ari. Yang goyang-goyang, yang lah digoyang, yang lah digoyang, langsung dikuncang. Yang goyang-goyang, berdirilah sayang. Oh, oh, hei, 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 sayang. Payah kalau lah gaek ko, Pak. Marangkak dulu baru tagak. Kalau mudo dulu, jan manyabuik. Ha, mangalobang sakali bakecek urang awak. Oi, nak Dek si Bule, oi, urang Singgalang. Kalau Mak Son mah urang Batusangka. Oi, kalau iko mah, oi, agak dalam. Kalau nan sabalah itu mah kurang bana. Dek kurang cantik, dek kurang manis, kurang laki tambah agak anom lai. Yang goyang-goyang, hayang na digoyang, biar kaki pincang diansuah jo bagoyang. Oh, nan ciek bocok, oh, nan ciek ongok, oh, nan ciek elek, nan ciek bocok pulo. Itu se. Ado yang lain? Tolong dek Bule Pirang, tolonglah jawek perkataanku, tolong balas juo. Oke. Walaupun ambo dek mamak urang Singgalang, tatapi sarawa ambo indak gadang. Walaupun agak saketek ambo dalang, tapi ndak pancibia sarupo jo baruak gadang. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Arek-arek lungga-lungga, jan arek bana. Arek-arek lungga-lungga, jan lungga bana. Basuruah Mak Son balogu. Yo. Tu alai. Lah, terima kasih, Mak Kamar. Habis. Lah, apo nyanyi awak lai, Bu? Alah, guak lai, Bu. Ka batambuah atau duduak baliak? Bapak itu ka mintak kawin batambuah. Oh, kawin batambuah. Jo nan gadih atau nan jando, Pak? Oh, jo nan jando. Iyo, mingan anak urang ni deh. Astagfirullahaladzim. Eh, maaf, maaf. Oh, maaf tadi, maaf tadi, ya. Maaf, nah, beko ulang, ya. Mancaliak urang itu tu, basi namo tadi. Lah, Mak Son, ambo persilakan kembali ke asal. Ataukah itulah jurus mental kalau basin. Lah, terima kasih. Awak takojuik jawi basin. Takojuik, tapijak urang kena jawi. Labi kami ni. Pijak-pijak nutuik den. Oke, Uda Kamarudin kembali ke tempat habitat yang telah disediakan.